Ya lo kawan-kawan dimanapun anda berada. Hari ini Krokodil Vlog mau memandikan burung pakai air hujan nih kawan-kawan. Gak mau dia mungkin mandi nih kawan-kawan. Itu bang pergam putihku. Baru dia lihat saya aja sudah ada kawan. Itu ukurnya kawan. Nggak kelihatan bunyi deh kawan. Itu burung lagi. Udah ada mau mandi kawan. Saya buka sayapnya. Ntar dia mau mandi.